Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na mamolus do anggo portibi on, rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian ro di saleleng ni lelengna do na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga marpungu hami dison, di ari na pinarbadiaanmi, sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badia i. Jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tu Ho. Urupi ma hami, asa huparseat hami angka ariari ni ngolunami na pondok i. Sai pamasuk ma hami tu hangoluan saleleng ni lelengna. Pujionnami ma Ho disi marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita. Jesus Kristus i do Raja, pinabangkit ni Amana, pangkatami sasude, pangkatami sasude. Jala nasa jolma tu Ibana do martuhan, parhatopotonna be, parhatopotonna be. Dohot ahu pe di na ro do, naeng porsea, naeng marolo, naeng mamuji Tuhanki, naeng mamuji Tuhanki. Jesus Kristus i do Raja, ingkon tunduk saluhutna, mangoloi Rajanta i, mangoloi Rajanta i. Tatangihon patik ni Debata, i ma patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Dia do lapatan i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang lea rohanta mida natorasta dohot mida angka rajanta ro di angka na tuatua. Ndang jadi paroonta rimas nasida. Ingkon pantun do hita, jala ingkon holong rohanta tu nasida. Sioloan do nasida, jala sisubuton do rohana. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, tatopoti ma dosanta na godang i di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnnami na so ture, ro di pangoloionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhum hami ala ni dosanami i, alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga taringot tu hasesaan dosanta. Satongkin do hutadingkon ho, alai papungupunguonku ma ho muse marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di papiar ni murukku, hutabunihon bohingku satongkin maradophon ho. Alai marhitehite denggan basa salelenglelengna asianku ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita. Epistel di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Korint bindu 10, mamungka ma i sian ayat 10, ayat 18 sahat ro di ayat 26. Songon on ma didok disi. Bereng hamu ma Israel hian, ndang partohap ni langgatan i do angka na manganhon pelean i. Naung arga do juhut na pinelehon, manang margogo do begu i, begu, i do na hudok disi. Nda on do tahe, na pinelehon nasida, ndada tu Debata dipelehon, tu bego i do. Alai ndang lomo rohangku hamu saor tu angka bego. Ndang tarinum hamu sian panginuman ni Tuhan i, huhut sian panginuman ni angka bego. Ndang tarbahen hamu partohap di langgatan ni Tuhan i, huhut di langgatan ni angka bego. Toisanta ma Tuhan i, tung gumogo ma hita sian Ibana? Saluhutna jadi do, alai ndang saluhut marguna. Saluhutna jadi do, alai ndang saluhut patoguhon. Unang ma marsiringkoti na di ibana, na didongani ma. Pangan hamu ma sian saluhut na ginadis ni parjagalan i. Unang nirisihan, ala ni panggora ni roha i. Ai gok di Tuhan i do tano on ro di isina. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pahuman ni si Latus. Na mate tarpanjal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tabege ma tingting na masa di hurianta di bagasan na saminggu on. Na parjolo, na marminggu, minggu parjolo dung Trinitatis, topik, Guru ni Debata do portibi on ro di nasa isina. Dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Poin keempat, persembahan. Di bagasan sadari on, Minggu tanggal 7 Juni 2026, tapasahat ma peleanta tu jolo marhite-hite dua amplop. Amplop na parjolo untuk huria, pembangunan dohot kantor pusat, amplop satu lagi untuk persembahan bulanan. Pinangido tu sude ruas asa mangisi goar dohot godang ni persembahan na taisi di bagasan amplop asa boi didata untuk diinformasikan di warta jemaat minggu depan. Poin kelima, partisipasi jemaat untuk pengadaan rumah dinas pendeta fungsional. Proses pembangunan rumah dinas pendeta fungsional masih berjalan terus dan membutuhkan biaya. Untuk itu, parhalado dan panitia mengharapkan dukungan doa dan dana dari seluruh jemaat. Bagi jemaat yang hendak memberikan donasi dapat menghubungi panitia, sintua sektor masing-masing, atau menitipkan ke kantor gereja pada jam kerja, atau juga boleh melalui transfer ke rekening panitia yang tertera di dalam warta jemaat. Informasi perkembangan pembangunan rumah dinas bisa kita lihat di dalam video yang akan ditayangkan. Silakan. Terima kasih. Demikian progres pembangunan rumah dinas kita, posisi di hari Rabu minggu ini. Jadi, kita masih tetap membutuhkan dana untuk penyelesaian proses pembangunan rumah sini supaya bisa segera terealisasi, dan dukungan dari seluruh jemaat dan juga mungkin beberapa simpatisan kita yang bisa kita ajak bergabung untuk mendukung dana yang kita butuhkan untuk proses pembangunan. Kita muliakan nama Tuhan melalui rumah dinas yang kita sediakan untuk pendeta fungsional di HKBP Bandung Reformanda. Yang keenam, poin kemah keluarga. Dalam rangka memenuhi program Tahun Pengajaran Iman di Tengah Keluarga sesuai tema sian pusat untuk tahun pelayanan HKBP tahun ini, HKBP Bandung Reformanda merencanakan melakukan kegiatan kemah keluarga di hari Sabtu dan Minggu tanggal 1-2 Agustus 2026, bertempat di Hotel Yehezkiel Lembang. Ini akan diikutkan oleh semua anggota keluarga Jemaat HKBP Bandung Reformanda. Untuk informasi lebih lanjut, setelah warta jemaat ini akan ada penjelasan manang panorangion dari panitia kemah keluarga. Yang ketujuh, berita Dewan Diakonia Seksi Sekolah Minggu. Pada pagi hari tadi, pada kebaktian pukul 7.30, telah memberikan persembahan pujian melalui koor dari paduan suara anak sekolah minggu kita, Reformanda Children Choir. Terima kasih untuk pelayanan paduan suara RCC HKBP Bandung Reformanda. Tuhan semakin pakai anak-anak sekolah minggu kita untuk melayani Tuhan melalui pujian yang mereka boleh persembahkan di HKBP Bandung Reformanda. Berita Dewan Marturia. Poin B, pelatihan musik tradisional. Seksi musik HKBP Bandung Reformanda berencana melaksanakan pelatihan musik tradisional bagi jemaat untuk kategori remaja dan naposo bulung. Pelatihan ini akan dilaksanakan di bulan Juli 2026. Untuk informasi lebih lanjut bisa menghubungi seksi musik HKBP Bandung Reformanda. Kesembilan, berita Dewan Diakonia, kegiatan seksi kesehatan. Pada setiap hari Minggu pukul 9 sampai 9.45 WIB dan pukul 11.30 sampai 12.30 WIB di ruang kesehatan, tim medis seksi kesehatan akan melaksanakan pemeriksaan kesehatan berupa cek tekanan darah. Bagi jemaat yang hendak memeriksakan tekanan darah dapat datang ke ruang kesehatan pada jam yang telah ditentukan di atas. Poin ke-10, Reformanda Besar, bersih, sehat, dan rapi. Pada setiap minggu kedua bulannya kita melakukan Reformanda Besar. Untuk minggu ini akan dilakukan pada hari Sabtu, 13 Juni 2026, yang akan dilayani oleh sektor Mabansel Team dan sektor Efrata. Diharapkan agar semua jemaat yang berperan ikut serta dalam Reformanda Besar ini agar membawa juga perlengkapan dan alat-alat kebersihan dari rumah masing-masing supaya nanti mungkin, karena alat peralatan kita tidak mencukupi untuk kalau banyak jemaat yang akan bekerja. Nah, jadi kami mengingatkan untuk semua jemaat boleh membawa perlengkapan untuk proses kegiatan Reformanda Besar ini pada tanggal 13 Juni nanti. Na mangihut poin ke-12, partangiangan untuk minggu ini di bulan Juni 2026, ada tiga sektor partangiangan. Na parjolo di ari Jumat 12 Juni 2026, masuk pukul 18.30 WIB. Na parjolo sektor Mabansel Team di rumah keluarga Amang B Hutauruk boru Nainggolan, bertempat di Kompleks Melair 3, nomor 10, Gatot Subroto, Bandung. Yang kedua, sektor Pajajaran di rumah keluarga Amang J Sitorus boru Sihombing, Jalan Batu Kali nomor 29, Bandung. Yang ketiga, hari Sabtu, 13 Juni 2026, sektor Efrata maringanan di keluarga M Siahaan boru Sirait di Margahayu Permai MC 1 nomor 388. Sekalian informasi untuk hari Sabtu, hari ulang tahun yang pertama sektor Efrata setelah berpisah dengan Mabansel Team. Nomor 13, statistik kehadiran jemaat. Kehadiran jemaat di kebaktian tanggal 31 Mei 2026, dari total tiga kebaktian umum, kebaktian sekolah minggu, dohot kebaktian remaja, dihadiri kurang lebih 48% dari seluruh jumlah jemaat. Kita mengharapkan untuk kebaktian berikutnya persentase ini akan semakin meningkat, karena menurut kemarin, waktu kita mengikuti seminar pada saat persiapan hari ulang tahun HKBP Reformanda, dari pembicara waktu itu Amang Pendeta Binsar Jonathan Pakpahan, gereja yang sehat itu adalah bila mana kehadiran jemaat itu masih di atas 53%. Jadi, harapan kita marsitogu-toguan ma hita manganogihon keluarga juga, anak sekolah minggu, remaja, dohot naposo, sehingga mereka boleh mengikuti ibadah di HKBP Bandung Reformanda. Berikutnya poin 18, sumbangan bunga altar untuk minggu ini. Kita menerima sumbangan bunga altar dari keluarga Amang F. Purba, Inang Tede boru Sitompul dari sektor Bumi Siliwangi dalam rangka ucapan syukur hari ulang tahun pernikahan ke-26 pada tanggal 3 Juni 2026. Kami mengucapkan terima kasih untuk keluarga Amang F. Purba, Inang boru Sitompul. Tuhan berkati rumah tangga semakin di keluarga yang takut akan Tuhan dan menjadi berkat bagi banyak orang juga. Poin ke-19, ucapan selamat ulang tahun. Pada minggu ini ada 30 orang jemaat kita yang berulang tahun. Apabila pada tanggal 1 sampai 7 Juni 2026, apabila di antara jemaat yang hadir saat ini ada yang berulang tahun, kami undang untuk berdiri di tempat masing-masing. Terima kasih ya, Mas. Ya. Terima kasih. Parhalado dohot jemaat HKBP Bandung Reformanda, pasahaton selamat ulang tahun tu sude ruas na marulang tahun di bagasan saminggu on. Hata ni Debata na tapasahat tu na berulang tahun, i ma na tarsurat di Josua 1 ayat 9. Nda hudok tu ho, pir ma tondim, jala Jahowa Debatam do donganmu, manang dompak dia pe ho mangalangka. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau ke mana pun engkau pergi. Selamat ulang tahun untuk semua, Tuhan memberkati. Silakan duduk kembali. Yang ke-21, berita keuangan. Total penerimaan kita pada minggu ini sebesar 36.326.410 rupiah. Dengan perincian untuk huria, 7.923.652 rupiah. Sentralisasi, 9.724.550 rupiah. Untuk pembangunan, 1.889.208 rupiah. Transistori, 16.789.000 rupiah. Untuk perkembangan dana rumah dinas yang kita terima saat ini, dari potensi sekitar 389.575.000, yang sudah terealisasi sebesar 332.775.000 rupiah. Berikutnya, waktu dan tempat kami serahkan ke panitia kemah keluarga untuk panarangion. Jemaat yang dikasihi Tuhan, mohon waktunya sedikit, saya akan memberikan penjelasan singkat terkait kemah keluarga yang dilakukan, yang direncanakan oleh gereja kita. Keluarga adalah unit terkecil dari gereja sekaligus ruang pertama di mana iman diwariskan dari satu generasi ke generasi berikutnya. Sejak masa Perjanjian Lama, Allah telah memerintahkan umat-Nya untuk mengajarkan firman-Nya kepada anak-anak mereka secara berkesinambungan dalam setiap aspek kehidupan sehari-hari. Tradisi ini bukan beban, melainkan anugerah. Setiap keluarga adalah pencerita iman yang hidup kepada keturunannya. Dalam konteks gereja kita, gereja kita memilih tema transformasi HKBP 2020. Untuk tahun 2026 ini, tema khususnya adalah pengajaran iman dalam keluarga. Gereja kita terpanggil untuk menjawab tema ini bukan hanya melalui khotbah dan pengajaran di gereja, tetapi melalui pengalaman transformatif dan pengalaman formatif yang melibatkan seluruh anggota keluarga secara langsung. Kemah Keluarga 2026 dirancang sebagai respon konkret terhadap panggilan tersebut. Programnya adalah 2 hari 1 malam, dan kita mengajak seluruh keluarga jemaat, orang tua, remaja, anak sekolah minggu, dan naposo untuk bersama-sama belajar, berefleksi, ibadah, dan berkomitmen sebagai sebuah komunitas iman yang saling menopang. Jadi, kemah ini bukan sekedar rekreasi rohani, melainkan sebuah proses pembentukan yang berakar pada firman Allah yang dijalankan dalam persekutuan jemaat. Dasar Alkitab untuk kegiatan kita yaitu Ulangan 6 ayat 4 sampai 9, yaitu mandat atau perintah pengajaran iman sebagai tanggung jawab utama orang tua kepada anak-anaknya. Kemudian Mazmur 78 ayat 4 sampai 7, perintah untuk menceritakan perbuatan Allah kepada generasi berikutnya. Kemudian Yosua 24 ayat 15, yaitu keputusan iman keluarga. Aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Serta Efesus 6 ayat 4, tanggung jawab orang tua dalam mendidik dan anak dalam ajaran dan nasihat Tuhan. Amang inang, kegiatan ini juga kami rancangkan sebagai perwujudan dari moto gereja kita, masihaholongan atau saling mengasihi. Sebagai satu komunitas iman, kita saling mengasihi, saling menopang satu sama lain. Nama kegiatan kita adalah Kemah Keluarga HKBP Bandung Reformanda tahun 2026. Tema utamanya adalah pengajaran iman dalam keluarga. Subtema, dari rumah ke jemaat, dari jemaat ke rumah. Keluarga sebagai pencerita iman. Moto kegiatannya, aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Tujuan umum dari acara kita adalah untuk memperkuat peran keluarga sebagai komunitas iman pertama bagi setiap anggotanya, serta membekali seluruh anggota keluarga lintas generasi untuk menghidupi iman Kristen secara nyata dalam kehidupan sehari-hari. Tujuan khusus yang pertama, memperkuat pengajaran iman Kristen dalam kehidupan keluarga sehari-hari melalui refleksi ibadah dan refleksi bersama, ibadah, dan komitmen yang akan dirumuskan secara konkret. Mempererat hubungan antar anggota keluarga dan antar keluarga dalam jemaat melalui pengalaman kebersamaan yang bermakna, membekali orang tua dengan pemahaman teologis dan keterampilan praktis untuk menjalankan peran mereka sebagai pendidik iman utama dalam keluarga, memberikan ruang yang aman bagi anak sekolah minggu, remaja, dan naposo untuk mengungkapkan, mengolah, dan memperkuat iman dalam konteks keluarga dan jemaat, menghasilkan perjanjian iman keluarga sebagai dokumen komitmen konkret yang menjadi panduan keluarga dalam menjalankan ibadah dan pengajaran iman di rumah masing-masing setelah kemah ini dilaksanakan. Dan membangun persekutuan jemaat yang saling mendukung pertumbuhan rohani antar keluarga, sesuai dengan moto kita, masihaholongan. Peserta tadi sudah disampaikan adalah keluarga-keluarga yang memiliki anak-anak usia sekolah minggu, remaja, dan naposo yang ada di rumah. Ada yang bertanya, bagaimana dengan opung? Kalau opung juga ikut ada di rumah dan selalu bersama-sama dengan anak dalam, apa, pengembangan iman anak, kami menyatakan bisa juga opungnya ikut kalau mau ikut, ya. Kemudian pendaftaran akan dilakukan per unit keluarga. Jadi, biaya pendaftarannya Rp100.000 per unit keluarga, tidak bergantung pada jumlah anggota keluarga. Jadi, di sini kita masihaholongan, kita saling membantu. Pelaksanaannya adalah Sabtu dan Minggu 1 Agustus 2026, bertempat di Hotel Yehezkiel Lembang. Amang inang, kami mohon maaf, pada waktu minggu yang lalu sudah terwartakan bahwa kita akan menggunakan tempat di Kiara Payung, ada sebuah tempat, apa, pusat pelatihan gitu yang dimiliki oleh salah satu kedinasan pemerintah. Kita sudah kontak, dikatakan tempatnya available. Ketika kita melakukan survei ke sana, kita mendapat berita buruk, katanya atasannya mengatakan tempat itu diblok untuk selama 1 bulan, sehingga kita tidak bisa menggunakan tempat tersebut. Dan kami pun segera mencari tempat yang lain, dan yang tersedia ini adalah di Hotel Yehezkiel Lembang ini. Namun tanggalnya tidak bisa pada tanggal yang kita inginkan. Jadi tanggalnya harus mundur sesuai ketersediaan tempatnya. Jadi sekali lagi kami mohon maaf untuk waktu dan tempat yang berubah ini. Dan juga kami mendapat masukan, ada WA, ada yang keluarga mengatakan, "Kalau bisa ada tempat kolam renangnya," gitu ya. Kita bukan sedang berekreasi, Amang Inang. Jadi kita sedang mau, sebetulnya bentuknya retreat. Jadi kita menggunakan tempat yang mungkin bukan tempat rekreasi, namun masih suasana di Lembang. Ada juga yang bertanya, "Kenapa namanya kemah tapi tidak di tenda?" Rupanya keluarga ini pengen merasakan tinggal di tenda gitu ya. Kami juga memikirkan El Nino ini membuat cuaca yang tidak jelas. Panas sebentar, tiba-tiba hujan derasnya sangat besar, kemudian nanti panas lagi dan sebagainya. Kita menghindari, apa, keadaan yang tidak kita inginkan tersebut, sehingga kita memilih di tempat yang, ya, sebetulnya Hotel Yehezkiel lebih banyak digunakan sebagai tempat retreat kalau weekend gitu ya. Walaupun ada juga orang yang menggunakan sebagai hotel di weekdays. Kemudian, Amang Inang, acara kita ini bukan acara tunggal. Jadi, setelah acara kemah ini, kita berharap keluarga-keluarga akan ada komitmen bersama. Kita akan melakukan ibadah keluarga dengan, apa, waktunya terserah keluarga itu, model ibadahnya juga nanti kita tidak akan seragamkan, akan berbagai bentuk. Karena kita tahu ada keluarga-keluarga di mana ada anggota keluarganya misalnya 1 bulan di luar kota, baru, apa, 1 minggu atau 2 minggu kembali dan sebagainya. Sehingga tidak memungkinkan kita buat yang seragam. Setiap keluarga punya, apa, bentuk kegiatan masing-masing. Nanti kita akan coba membuatkan model-model ibadah keluarga sesuai dengan kebutuhan keluarga masing-masing. Dan juga sesuai dengan waktu yang memungkinkan bagi keluarga itu. Jadi setelah selesai, kita ada komitmen, Agustus kita lakukan, nanti di bulan November, akhir tahun gerejawi, kita akan mencoba mengevaluasi bagaimana, apakah keluarga-keluarga ini sudah berhasil membuat ibadah keluarga, dan di sinilah kita harapkan terjadi saling menopang. Keluarga satu dengan yang lain bisa berbagi bagaimana mereka mengatasi masalah-masalah tersebut. Selanjutnya, tentang ibadah keluarga ini juga, karena tahun transformasi gereja itu HKBP bukan cuma satu tahun, cuma tahun ini yang namanya pengajaran iman dalam keluarga. Amang Pendeta Resort kita, Pendeta Agus Sidauruk, kita ingin monitor terus perkembangan keluarga nanti tahun depan bagaimana dan seterusnya. Kemudian pendaftaran sebetulnya sudah bisa mulai dibuka. Di depan tadi ada tempat pendaftaran yang dilakukan oleh panitia. Silakan mendaftarkan untuk keluarga-keluarga sehingga kami bisa segera menghitung berbagai kebutuhan dan kapasitas tempat tersebut sendiri. Hotel Yehezkiel ini seluruh kawasan kita book pada tanggal tersebut, jadi tidak ada tamu lain selain kita semua gitu dari Gereja HKBP Bandung Reformanda. Kemudian anggarannya dari mana? Tadi saya sudah sampaikan ada uang pendaftaran. Anggarannya itu datang dari anggaran huria kita sendiri. Sesuai dari anggaran gereja kita, untuk tema tahun 2026 ini sudah disiapkan anggaran khusus sebesar 50 juta dari anggaran gereja. Kemudian ada 16 juta dari sekolah minggu, walaupun agak bergeser penggunaannya. Sekolah minggu dulu judulnya adalah sekolah minggu liburan. Sekarang kita geser menjadi bagian dari kemah keluarga. Begitu juga untuk anggaran dari seksi remaja, ada anggaran 3 juta untuk retret yang juga kita geser ke acara tersebut. Nah, selebihnya tadi dari pendaftaran peserta, yaitu 100.000 per keluarga. Apabila ada keluarga yang mempunyai kesulitan, jangan takut, panitia tidak akan memaksakan, karena kita percaya juga kita membuka untuk keluarga-keluarga yang mempunyai kemampuan lebih bisa memberikan lebih banyak, sehingga kita tidak kekurangan dan kita bisa saling menopang satu sama lain. Kita doakan acara ini agar terjadi transformasi di HKBP Bandung Reformanda. Harapannya semakin banyak keluarga yang melakukan ibadah bersama. Dalam hal ini sebagai pewarisan iman dari orang tua kepada anak. Jadi ndang holan harta i yang diwariskan, ada yang lebih berharga, iman kita wariskan kepada keturunan kita. Itulah program kita untuk gereja dengan nama Kemah Keluarga walaupun tidak di tenda. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih untuk panitia Kemah Keluarga, cukup jelas sudah tadi disampaikan untuk kita semua. Songon i ma tingting na masa di bagasan hurianta di bagasan na saminggu on, marsangkap ma Tuhanta, Tuhan memberkati kita semua. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Amang inang, di minggunta sadari on, hata ni Debata na gabe jamita di hita, tarsurat ma i di Psalmen bindu 50, mamungka sian ayat 7 sahat tu ayat 15. Psalmen bindu 50 ayat 7 sahat tu ayat 15, hujahahon ma tu hita, songon on ma didok. Sai tangihon ma ale bangsongku, asa mangkuling ahu. Ho ale Israel, asa huhatindangkon tu ho, ahu Debata do Debatam. Ndada ala ni peleanmi umbaen hupinsang ho, manang ala ni peleanmi situtungon angka na tongtong di jolongku. Ndang nian pola sian jabum ahu mambuat lombu, manang hambing sian angka baram. Ai guru di ahu do sude binatang di harangan, pinahan na marriburibu angka na di dolok pe. Hutanda do sude pidong angka na di dolok, ro di angka na manggulmit di ladang, guru di ahu do. Tung sura male ahu, ndang pola tu ho ahu mangalualu. Ai guru di ahu do liat portibi on, ro di isina. Tung panganonku ma juhut horbo tunggal, manang inumonku mudar ni angka hambing? Pelehon ma tu Debata hamauliateon, jala garari ma angka bagabagami tu na sun timbul. Jala jou ma ahu jumpa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho ahu. Disi ma sahatna. Topik ni minggunta mandok, guru di Debata do portibi on ro di isina. Amang inang, molo tapamanat nangkin Psalmen i dohot epistel na jinahaon ni paragenda nangkin, dihatai do disi taringot tu parsombaon dohot pelean. Alai sasintongna ndang apala bentuk parsombaon i manang bentuk pelean i na naeng dipatorang Debata marhite hatana di bagasan sadari on. Alai na naeng dipatorang i ma pemahaman ni bangso i, pemahaman ni angka ruas i taringot tu pelean i. Ndang peleanna, alai pemahamanna. Boasa pola ingkon ringkot dipatingkos manang dipatigor Debata pemahaman? Alai i do memang dasor ni hita mangula sesuatu, termasuk dasorta pasahat pelean, dasorta mambaen parsombaon, pemahaman do. Anggo sala pemahaman, nang pe bagak parsombaon i, nang pe bagak pelean i, sala do i. Anggo sala pemahaman. Alai anggo nga sintong pemahaman, pasti peleanna pe bagak do dipasahat tu Debata. Parsombaonna pe denggan do dipatupa di Debata. Jadi jangan bermain-main dengan pemahaman, karena pemahaman menentukan segalanya. Dari pemahamanlah segala sesuatu berangkat. Jadi taringot tu pemahaman on, seperti yang saya katakan tadi, kalau pemahaman salah, maka yang baik pun yang kita lakukan, dia menjadi tidak berarti, tidak berguna, tidak bernilai. Taringot tu pemahaman, hea ma adong, on kisah nyata do on, hualami langsung, tingki di kampus dope. Tingki di STT HKBP Pematang Siantar. Adong sada hasomalan di STT on, taringot tu hubungan ni parhahamaranggion. Luar biasa do disi hubungan parhahamaranggion. Ingkon Unduk do anggina, unduk situtu tu hahana. Harus hormat betul, bahkan bisa dikatakan junior itu sangat takut kepada senior di kampus. Itu yang terjadi di kampus kami, STT HKBP. Jadi ala ni biarna, manang dia pe disuru abang niba, senior niba, ndang pola ingkon sipatangkason be, ndang pola ingkon sisungkunon be, langsung ulahon. Angkat galon ninna, angkat. Sapu kamar, kamarna do kamar, alai iba manapu. Sapu. Ndang boi adong argumen tusi, ndang boi adong penolakan, ndang adong boi pembantahan. Ketundukan total ditunjukkan di sana. Jadi, bayangkon hamu ma jo berada dalam posisi songon i hubungan i, pasti sering terjadi kesalahpahaman. Sangat rentan kesalahpahaman karena tidak berani untuk berkomunikasi, tidak berani untuk memperjelas, tidak berani untuk mempertanyakan. Hea ma diboan, ditogihon sahalak senior piga-piga halak juniorna mangan, ditraktir. Beta mangan siang tu luar ninna. Ini antara sukacita dan antara penderitaan ini. Iya. Suasana hati itu satu sisi bergembira diajak makan siang, tetapi satu sisi lagi ada benak yang menaruh rasa curiga di hati ini. Alai ndang boi bantahon i. Beta, abang, ikut makan keluar. Di sana karena jarang makan di luar, jadi makan di luar itu momen yang sangat, sangat menyenangkan begitu. Makan di luar, begitu sampai di tempat makan, senior duduk, kita itu langsung sibuk. Siapkan airnya langsung. I do da, raja do memang. Siapkan air minumnya, jangan sampai ada yang kurang. Mangan ma, sahat ma sipanganon on. Makan, makan, selesai makan, kita tidak berani memulai komunikasi, kita hanya menunggu perintah aba-aba dari senior ini. Selesai dia makan. Lului jo dongkrak, inna. Lului jo dongkrak, inna. Baen tor marlojong donganhon. Lari mangalului dongkrak. Ilului ibana, kebetulan di samping itu tempat angkot ngetem. Dia pergi ke tukang angkot itu. Lae, pinjam jo dongkrak, inna. Pinjam jo dongkrakmi, lae, ninna. Ai naeng tu dia, naeng laho au, inna. Ai satongkin pe, inna. Jadi junior itu lebih berani itu sama preman daripada sama seniornya. Iogapi do tukang angkot i. Dia jo satongkin pe dongkrakmi, ninna. Ujungna ilean, nah, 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 inna. Ilean ma dongkrak on, iboan tu senior i. Nion, abang, baen tor ditiop senior on uluna. Marmera bohina. Tu dia angku dongkrakmi, ninna. Alai abang nangkin mangido dongkrak. Jadi maksudmu, laho tu dia ma i dongkrak i? Ai ndang huboto, abang, abang do nangkin manuru. Ai ndang i dongkrak, nian do dongkrak, inna. Hape tusuk gigi. Tusuk gigi itu, kalau di Siantar, kalau mau bilang tusuk gigi itu dongkrak. Mandongkrak angka sibuk-sibuk daging na longkot di ngingi on. Lihat, jadi ada kesalahpahaman di situ. Ujungna gabe muruk ma senior on. Ba gabe muruk, gabe i ma dalanna mangapalealeahon, i ma dalanna laho manguhum dohot lan angka na asing. Hanya karena beda pemahaman. Junior ini menganggap dongkrak ya dongkrak mobil, senior ini menganggap dongkrak itu tusuk gigi. Taida ma marisuang gogo ni anggina i, burju ni anggina i. Walaupun dongkrak itu lebih besar, dongkrak mobil lebih besar daripada tusuk gigi, tetapi dongkrak mobil yang lebih besar itu tetap tidak berharga, tidak berguna. Ala memang ndang i na ipangido. Walaupun harga, dari segi harga, Dongkrak mobil ini lebih mahal daripada tusuk gigi. Tetapi tetap dongkrak mobil itu tidak diterima oleh senior karena memang bukan itu yang dia minta. Nah, jadi amang inang, bereng ma ringkot ni pemahaman i. Harus betul-betul dari pemahaman yang benar, supaya segala sesuatu itu betul-betul jadi berguna. Otik pe ibana, metmet pe ibana, alai molo borhat sian pemahaman na denggan, marlapatan do na metmet i. Marguna do na metmet i. Molo borhat sian pemahaman na denggan. Las i ma nuaeng na pinatorang ni Debata marhite hatana di bagasan sadari on, laho patigorhon pemahaman ni angka bangso i, nang patigorhon pemahamanta. Adong kesalahan pemahaman ni bangso i taringot tu pelean dohot taringot tu angka parsombaon tu Debata. Bangsa itu menganggap bahwa ketika bangsa itu melakukan penyembahan kepada Tuhan, ketika bangsa itu memberikan persembahan kepada Tuhan, seakan-akan bangsa itu sedang memenuhi kebutuhan Tuhan. Seakan-akan bangsa itu sedang memenuhi kebutuhan Tuhan. Seakan-akan bangsa itu sedang memberikan sesuatu yang Tuhan perlukan dari dia. Sehingga Tuhan mengatakan, ai dirimpu ho do molo male ahu gabe ingkon tu ho ro ahu mangalualu. Kamu pikir ketika aku lapar dan haus aku akan minta tolong kepadamu? Kamu pikir aku mengharapkan lembu, kambing kamu untuk mengenyangkan aku? Asa iboto ho, inna, guru di ahu do sandok tano on ro di isina. Aku punya kuasa terhadap seluruh kambing, terhadap seluruh domba, bahkan terhadap seluruh burung dohot angka na manjir di atas ni tano on. Kuasongku do i sude. Di sini Tuhan mau memperjelas pemahaman tentang persembahan itu. Ketika kita memberikan persembahan, kita tidak sedang memenuhi kebutuhan Tuhan. Karena tidak ada yang Tuhan butuhkan dari kita. Tidak ada. Sebaliknya, kita yang membutuhkan segala hal dari Tuhan. Bukan kita yang mau mengenyangkan Tuhan dengan persembahan-persembahan kita. Jadi Tuhan tidak punya daftar-daftar kebutuhan yang harus dipenuhi oleh umatnya, oleh bangsanya. Itulah pemahaman yang salah yang akhirnya dipertegas Tuhan kepada bangsanya, kepada umatnya. Las i ma nuaeng sahat tu hita, boha do hita pemahamanta ketika kita memberikan persembahan? Apakah ketika kita memberikan persembahan seperti tadi, seakan-akan kita sedang menyerahkan sesuatu yang dibutuhkan Tuhan dari hidup kita? Daong. Tetapi bahkan persembahan itu sendiri ternyata itu adalah kebutuhan kita. Bayangkon, amang inang, persembahan itu kebutuhan kita, bukan kebutuhan Tuhan. Jadi ketika saya memberikan persembahan, saya sedang memenuhi kebutuhan saya. Kebutuhan apa itu? Kebutuhan rasa syukur. Ada perasaan rasa syukur di dalam diri setiap manusia. Ada perasaan rasa terima kasih dalam diri kita yang harus kita puaskan, yang harus kita ekspresikan. Molo so taekspresikan i, kalau itu tidak kita puaskan, perasaan jiwa ini, rasa syukur yang ada di jiwa ini, kita akan mengalami kondisi yang buruk di dalam diri kita. Itu sama halnya. Contoh, molo naeng muruk hita, orang mengatakan tidak baik perasaan marah itu dipendam. Ndang i? Marah itu harus dikeluarkan dengan bijaksana, dengan cara yang baik. Karena kalau dia dipendam, dia akan justru menghancurkan yang memendamnya. Jadi seluruh perasaan di jiwa kita ini harus dibebaskan. Seluruh rasa yang ada dalam diri kita ini harus kita ekspresikan. Sehingga Seperti yang saya katakan tadi, maka ketika kita memiliki rasa syukur, itu pun harus diekspresikan. Dan cara mengekspresikannya salah satunya adalah menyembah Tuhan, memberikan persembahan, bentuk atau cara kita memuaskan rasa syukur kita kepada Tuhan. Jadi molo naeng mangalean pelean hita, situtu ma i ala ro hamauliate tu Debata. I do nangkin didok disi, pasahat ma peleanmu marhite roha mauliate. Jangan berangkatkan persembahanmu dari pikiran yang ingin memenuhi kebutuhan Tuhan. Karena bisa saja memang kita terjebak dalam pikiran seperti itu, amang inang. Karena selama ini kita dibesarkan dengan cerita-cerita mistik, cerita-cerita mitos yang demikian. Kita menonton film-film, molo jamanku na jolo, jamanku tingki 10 tahun manang tingki-tingki SMA, ningot do layar kaca itu, TV itu selalu diwarnai oleh film-film mistik. Film-film mistik, bagaimana orang-orang menyembah sesembahannya, kemudian sesembahannya itu memberikan apa yang dia inginkan. Begitu juga mistik-mistik di habatahon, ndang holan di habatahon, di sude. Kita diberikan cerita-cerita seperti cerita pembangkit listrik Sigura-gura tidak bisa dibangun karena tidak ada tumbal, akhirnya dipotong kerbau di situ, ditumbalkan sebagai sesajen kepada pemilik luat Sigura-gura i, ujungna gabe boi ma PLTA i mardalan. Nah, ada masuk cerita-cerita yang demikian, seakan-akan kita pun membawa situasi dan perasaan yang demikian berhubungan dengan Tuhan. Dan hari ini Tuhan tegaskan, tidak, Dia tidak seperti itu. Dia tidak butuh sesuatu darimu sehingga kamu dipaksa untuk menyerahkan. Dia tidak butuh kambing darimu. Sugari pe ringkot di ibana i, sugari pe dihilala ibana male dohot dihilala ibana mauas, ndang pola ingkon ro tu hita mangido. Ndang pola, ala na di ibana do saluhutna. Jadi di mau dia katakan, bukan itu yang mendasari persembahan, tetapi yang mendasari persembahan itu adalah rasa yang ada dalam hatimu yang harus kamu puaskan, yang harus kamu ekspresikan, yaitu rasa syukur itu. Persoalanna muse na mangihut, jotjot do hita taantusi do nian, taauhon do nian, tahatindangkon do. Ia saluhutna adong di bagasan portibi on, jala saluhutna adong di dirinta, huaso ni Debata do i. Tetapi berjalannya waktu, pemahaman itu mulai luntur, pemahaman itu mulai hilang karena nikmatnya segala berkat yang kita terima. Itu sering terjadi di kehidupan kita. Kita awalnya sadar bahwa Tuhan adalah sumber segala sesuatu, tetapi ketika segala sesuatu itu hadir di hidup kita, lama-kelamaan kita tersugesti. Karena enaknya dan nikmatnya yang kita miliki ini, kita lupa bahwa Tuhan yang pemiliknya, Tuhan pemberinya. Jadi kita merasa bahwa menjadi pemilik mutlak dari semua yang ada pada kita. Jadi holan disungguli taringot tu pelean, holan disungguli taringot tu lomo ni roha ni Debata na ingkon saut marhite ngoluna, mulai ibana hitung-hitungan. Mulai hitung-hitungan. Karena begitu nikmatnya berkat yang ada pada dirinya. Dia lupa bahwa semua itu adalah punya Tuhan. Jotjot masa songon i di hita, amang inang. Uju so dia dope hita, uju so adong dope di hita, so i nama tapatuduhon unduk ni rohanta, pangkatindangkonta tu Debata. Alai dung songon na tabo ngolunta, olo do moru nangetnanget, manang gabe lupa hita di haporseaonta i. Bisa saja seperti itu, karena nikmatnya berkat itu. Pernah juga saya dengar cerita seperti itu. Apalagi songon na mar-HKBP on dang i. Banyak kegiatan yang diwarnai oleh persembahan. Jadi hea ma contoh pesta gotilon di sada huria. Kebetulan satu kampung ini sedang terkena virus kolera. Itu pembunuh ternak. Jadi sada huta on hona virus i ma. Mangae ma sude. Mate angka pinahanna. Mate angka sude na dipelihara nasida. Alai adong sada keluarga. Ala mantap inganan parmahananna i, jala jago ibana merawat, nang pe adong virus kolera, alai sinur do sude angka na pinahanna i. Dipelihara ibana B2, godang hian bagak-bagak muse, maranaki muse. Dipelihara ibana bibi, martolor tiap ari. Tiap ari do da. Ndang sali saminggu, ndang, tiap ari bibi on martolor. Dipelihara manuk, ai 10 ekor hian do manukna, alai nga gabe marratus. Holan ibana ma na sukses na marmahan i. Dapot ma tong pesta gotilon. Dapot ma pesta gotilon huria i. Ro amanta i. Ala las hian rohana di pasu-pasu ni Debata i. Didok ibana tu inanta i. Ini pesta gotilon gereja kita ini, talean ma sada lomo-lomo i ate. Tanda las ni rohanta, hamuliateonta tu Debata. Sada ma taleon lomo-lomo i. Itu rasa syukur sudah ada dalam diri mereka. Dalam diri suami itu melihat perbuatan ini semua bisa seperti ini, ya karena Tuhan yang memberkati. Las hian rohana. Dan dia mau mengekspresikan itu dengan cara, ingkon hulehon sada lomo-lomo on tu pesta huria. Ro ma inanta i. On ma persoalan. Angka ina on, ndang i. Ndang na, maksudhu cerita on do, ndang na mandok angka ina gabe persoalan. Cerita. Ro ma inanta i. Didok ma. Ai lagi arga nuaeng pinahan. Lagi mahal sekarang pinahan, B2. Bereng jo annon sada lomo-lomo, nga tor 2,5 juta i, ninna. Bah, i do tutu, ninna amanta i. Arga hian pinahan ala, mate sude angka pinahan, langka. Jadi molo adong tor arga, ui do tutu ate. Arga hian pinahan, gabe unang ma pinahan i lean, ala arga. Ba jadi aha ma leononta tu pesta gotilon on, ninna. Manuk i ma lean, ninna. Turun. Sian rencana lomo-lomo i, alai ala naik arga ni pinahan, gabe turun sileon-leon i, gabe manuk dua ekor. Na dua ekor on pe, inanta i mamillit. Ipillit ma na holan tolu nai imbulu ni manuk on. Dia na roa i ma ilean. Jadi na humaksud amang inang, terkadang kita tersugesti dengan hal yang demikian. Semakin terberkati, semakin sulit untuk menjadi berkat. Bisa terjadi seperti itu. Karena harganya tadi melambung tinggi, kita tidak mampu lagi memberikan yang terbaik. Kita turunkan wujud persembahan kita menjadi hal yang paling rendah, yang paling tidak merugikan untuk kita. Nah, ini bisa terjadi dalam perjalanan hidup kita. Jangan sampai karena diri kita semakin terberkati, semakin sulit untuk memberikan yang terbaik, untuk memberikan persembahan kepada Tuhan. Di sinilah pemahaman bahwa segala sesuatu yang ada di bumi ini adalah milik Tuhan. Guru di Debata do sandok tano on ro di isina. Pemahaman itu diuji pada saat-saat hal yang demikian. Benarkah kita menganggap bahwa kelimpahan kita ini adalah berada dalam kuasa Tuhan? Benarkah berkat yang begitu dahsyatnya diberikan Tuhan kepada kita sampai hari ini betul-betul dalam kuasa Tuhan? Kalau betul dalam kuasa Tuhan, maka kita akan mempersembahkan syukur kepada Tuhan. Alai molo ndang i be tabereng, Molo taida do ala ni gogonta, ala ni bisukta, ala ni malonta, ujungna sai tu dirinta nama tapangke, tu hagiot ni rohanta, tu lomo ni rohanta nama tapangke angka pasupasu ni Debata i. Alani, amang inang, di bagasan sadari on, bukan mau mengkerdilkan, bukan mau menilai persembahan kita masing-masing, tetapi ini mau mengarahkan pemahaman kita tentang persembahan. Bahwa persembahan itu saya berikan karena Tuhan yang berkuasa atas seluruh hidup saya. Saya mensyukurinya. Jadi, seberapa besar kita mensyukuri kehidupan ini yang dalam kuasa Tuhan, i ma na mangonjar hita pasahat peleanta. Pos roha, ndang adong pola songon inanta na sicerita nangkin di hita te. I do, ndang adong i. Jadi molo parreformanda bagak-bagak do marpelean. Amin ate. Songon i nang nangkin di nga sampe dibaen nangkin video rumah dinas nang i. I do, taringot tu pelean do tong on. I do. Hape nga naeng sae di angka 70% nuaeng bangunan i. Alai binereng boa-boa nangkin sian tintin 41% dope, ndang jumlah dana, 41% dope keikutsertaan. Artina adong 59% nai na so parsidohot dope disi. Saulak nari hupangido hami tu hita ruas ni huria, ini bukan persoalan besar kecilnya, tidak. Na 100.000 pe taronjar rohanta, ndang maila hita disi, peleanta tu Debata do. Kasih saja. Yang penting kita ikut untuk tujuan yang baik yang kita bangun bersama. Berapapun itu, tidak ada orang yang berhak menilai itu. Tetapi mari kita tunjukkan kebersamaan kita. Pos roha di minggu na naeng ro, nga pintor tu 85% i ate. Hira-hira boi do i 85%? Boi do i molo taulahon ate. Persoalanna borat do memang na mangulahon on. Alai pos roha di sude ruas ni huria HKBP Reformanda. Alani, amang inang, lihatlah bahwa dalam hubungan kita dengan Tuhan, Tuhan tidak ingin dipandang sama dengan kita. Ndang sarupa Tuhan i dohot hita jolma. Tuhan tidak ingin memandang, Dia dipandang membutuhkan sesuatu daripada bangsanya. Tetapi Dia ingin dipandang sebagai sepenuhnya Allah yang memelihara dan menguasai kehidupan kita. Las nuaeng di Padan na Imbaru, i ma na mangarahon hita taringot tu pelean. Bagaimana sebenarnya persembahan itu? Kalau dulu persembahan dikalkulasi 10% di Perjanjian Lama. Tetapi lihatlah bagaimana Tuhan menyempurnakannya. Tuhan juga sudah menunjukkan persembahan kepada seluruh bumi ini, termasuk kepada kita, yaitu persembahan yang seluruh hidupnya diberikan. Dia menjadi manusia, jala mate songon birubiru di hau pinarsilang i. Persembahan. Ternyata tidak hanya umat, bangsa yang memberi persembahan. Bahkan Tuhan pun sedang menunjukkan atau sudah menunjukkan persembahan yang sesungguhnya itu adalah seluruh hidup kita. Seperti Tuhan memberikan seluruh hidupnya kepada dunia ini, yaitu Yesus Kristus yang kita percayai. Ida ma sude ngoluna, ndang 10% be. Tetapi 100% dari kehidupannya. Jadi jangan kita anggap lebih sulit persembahan Perjanjian Lama daripada persembahan Perjanjian Baru. Daong, sipata olo do songon i, dang i? Seakan-akan ketika dikalkulasikan 10% itu menjadi sesuatu hal yang sangat berat. Anggo marlaku annon 10%, 10 juta pandapotanku, ingkon hulean annon 1 juta. Ah, balga nai i, borat nai i. 10%. Alai on marhite Perjanjian Baru, ndang holan 10%. 100% dia do na umborat? 10% i manang na 100%? Dia do na umborat? Songon na maol hau mangalusi na boha do. 100%. Ya tentu itu lebih berat. Sebab itu Tuhan membuka pandangan yang lebih luas kepada kita tentang persembahan. Bahwa persembahan itu bukan hanya yang terkurung dalam bait Allah. Persembahan itu bukan hanya yang berbicara tentang apa yang kita bawa kepada altar, tetapi persembahan itu adalah seluruh hidup, gerak hidup kita, di mana pun kita berada, harus menjadi persembahan kepada Tuhan. Sehingga persembahan yang diterangkan oleh Yesus Kristus di Perjanjian Baru jauh lebih berat daripada apa yang kita pahami dengan 10%. Untuk itu, marpelean do hape hita di sude partingkian jala di sude inganan. Itu yang Tuhan mau. Jala i do na diondolhon di ende pelean na ganup minggu taendehon i. Nasa na nilehonmi, tondi dohot dipamatangku, hosa dohot gogongki, ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho. Baen hamu jo. Tondi dan daging, hosa dohot gogo, dohot sude arta, hupasahat i tu Ho Tuhan. I do endenta ganup minggu da. Nasa na nilehonmi, tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki, ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho, na so uncatongku do. Seluruh hidupku akan kuberikan kepadamu, dan aku tidak akan menuntutnya. I ma pelean. Jadi unang adong na manguncak angka peleanna. Molo dung dipasahat tu Tuhan i, dipasahat ma di bagasan las ni roha dohot mauliate. Unang hea adong na manguncak pelean i. Ala nunga tahatindangkon i ganup minggu. Jotjot songon i. Sai olo do sipata tubu angka persoalan, ala tubu parange angka na manguncak peleanna. Dipaingot ma di hita di bagasan sadari on, apa yang sudah kamu serahkan kepada Tuhan, kamu tidak menyerahkannya untuk kebutuhan Tuhan, tetapi kamu sedang mengembalikan, dan itu untuk kebutuhanmu, kebutuhan mengekspresikan rasa syukur. Jadi selalulah beribadah dalam hidup kita dan mempersembahkan persembahan yang terbaik dari pemahaman yang benar bahwa Allah lah pemilik segalanya. Selamat beribadah ma di hita saluhutna di pardalanan ni ngolunta. Selamat marpelean ma hita tu Debata di sude pardalanan ni ngolunta. Tuhan memberkati kita. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma Tuhan Debata Jahowa di parsaorannami sadari on. Mauliate nang hatam na naung saor tu hami. Patorangkon tu hami Tuhan, ia Ho do mual ni saluhut angka na adong di bagasan ngolunami, keluarganami, artanami, hosanami, sude na sian Ho do Tuhan. Alani Tuhan Debata Jahowa, disosoi Ho hami, asa huhamauliatehon hami saluhutna i tu Ho. Ajari hami Tuhan, jala patiur rohanami, asa hombar tu lomo ni roham hami Tuhan marsomba tu Ho, jala pasahathon nasa peleannami. Tuhan Debata Jahowa, mauliate nang di Jesus Kristus na pinasahatmu tu hami, songon peleanmu laho manobus hami. Singkop saluhutna di hami Tuhan, ala Anakmu Tuhan Jesus Kristus na ro mandapothon hami. Alani Tuhan, tongtong sungguli rohanami, asa manang aha pe na hubolus hami di bagasan parngoluannami, ndang mago las ni rohanami. Ala huingot hami silehonlehonmi di hami, i ma Jesus Kristus Sipalua hami. Tuhan Debata Jahowa, di bagasan sadari on pe, hupasahat hami sude angka na denggan na adong di bagasan ganup rohanami, panghirimonnami, di keluarganami, di angka hahipasonnami, songon i nang di angka ulaonnami, parbinoto do Ho di saluhutna i Tuhan. Tumpak pasupasu ma Tuhan asi ni rohami tu hami, asa mangkorhon las ni roha i di ganup ngolunami be. Tuhan Debata Jahowa, godang hahurangannami, godang dosanami, marpamuati ma roham di saluhutna i. Jalo tangiangnami on di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, siokkop hami. Amen. Taparade peleanta amang inang, tapuji Tuhanta, marende ma hita. Tapasahat ma pelean na tapapungu on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Horas ma di hita saluhutna.